Ninde ngakira ngina Rosa. Fibi. Baba, chiriki kwa. Ngasome tabi ngamanya kireko gera simi utake bono na akiresi mi kera tuaburukane na Rosa mbaya mpofu. Okay, ngamwa kiresi mi tu aro mama akamanya kuru akambuli nakio mwana nkamotevi moise ko wongetiri ganta Rusia enugiji nkabutule timi lakini ya ina umera inakwambia unatanta ini hakuna kitu kama hiyo hakuna ama sikanaro rogati yo mwana na Bible bani lakini nakite ko chunguza nkuma na bali ngina tata byara nera ari kuruke nuki wana njebana Anyway, karibu sana na mtegera inako telinga Jofri sana marita na bono mambia Bwakire kigima asetu ani yagetemba. Sila ubaikwa. Omwakanje bisiongoroke bache tumbiri siringi onega bana senete women rep taktari ni ili mosi tento mosiri kutamocho kurbuota ndi mosi okebachali yongere yake muntu onya tomanye tia yonsi ndoke schoolboy. Nekero Bwakire 0741583878 0726447367 yile chilamba ogotonyora asesomeli ya gototebinga frequency check na brigani bono mambia neka tukona banyanga ayo mwenyene ebo mambia bono mbukite by the way na abo ukirire na brigani ngaliwa kile kwa asetwani ya gatembe mambia bono totebingo bono mambia na brigani iko vipe mambo yote 9:10 ngabwa kile asetwani ya gatembe you frequency check niitwa Nyagetembe inji nitwa Nyagetembe Gatembe. Good morning. Hello. Ontari bona nkora Bwakire. Ibukite sedeni sinyambana kurushiza macheka busima mambia. Macheka busema nyora dimi sinyambane. Oh yes. Etigine ereche. Yes. Ya masabi kitomera na titi hadi zilizo kirito linene. Santa. Karate na tennis. Dennis Urasembio na ndimo tebinga ki onya mbali ko na madirita njetindi ko itaba etwani Yagetembe bono mambia good morning. Hello. Nkorogo Dapo na Bwakire bia ebundejege wale kwa ile ndawona baboke ayo undejege nago tumetengwa Getese bali wali ndio toka kora no akebye boro sari sente ndo bere tumuro bya sana eliyetunyara kutoka nya omusubati aris kwa mabuya na sinchira yobu super singing chunga ne shabikireito etwani Yagetembe no Tombe yonzalo Bwakire buya omotomo tambe nyanguru ngakibu Bwakire wada jebo ga tutu wada da kwa Bwakire na rapo magaba ne liya ga tutu mochike tatapo mochike za kana mochike ngomo mochike tumo do sara mama me kera na bega tede me tini 12 ayo mochike ngoromoni mochike za kana mochike tatapo mochike ngomo mochike tuatu mwana lizo mapema agwa sese bena kula kando toka ndarusi. Yes. Adire bori ya manana yese yena makongo timanyeti kiyagerete jeti nasoma bori beta moje buya ngende zuguzona kamwena kanga ebora nadio yekirenga kindo njobokongu mapema bana wazi buzo maboko aye foma ikwa bwana muziki ni chama tena ni chiko ya desku yo no ale ya bongoro bona matilde renga kyota mukwaniga omuzuba dio adona mazuida diona kai bona renga kyota mukwaniga ojo manye bena ma abejile ndo goronzo binga bona ndo buruka ine bona ayo nzalgo na ko tadia ba ndo ba no ngaji agwa sijibeza renga kando. Yes. ndo ba ndo na ko ba tadia ngaji. Alright, baba karibu sana. Yes. Abantu bewe biyonzaligo ba beyonzaligo no mugambi karibu etwani Yagetembe. Hello etwani. Good morning to you. Edoni Yagetembe Bwakire bia namna gani tena etwani Yagetembe. Hello. Hello. Wow.
nasema leo kwa matita Bwakire Bwakire tata. Bwakire bia Iri akaeri mapema. na kigaguliana. Yes, yanambuye alright. alipata mpaka sasa. Isigino namna gani ndugu yangu? Watete buye. Asante, good morning yetu hali ya leo. Alo. Yage tembe. Yes. Naitwaga na ndeto yage tembe leo. Ankarawa. Mojokoro. Kemunto. Priamore. Ya tole mekai. Street. Yo me kai kolwa mabuto. Na kia watu wa mbuko babukiribia. Tu abo krivia. Yes. Mwete buya mwari na kwetu guku. Na kesi kukumbi ya alenge. Na mwani kwete buya na babwatiri ya tole. Yo ya mabu. Akimilika itu agende zungukana. Karibu sana wajaribu wa Masaba. Good morning. Asante sana. Itu hali yage tembe leo. Osaligo onkorogo na madida bijamole. Ibu ya tole baba mbiole mokeira. Akoro kumadinga. Kamba. Mokeira yake. Mokera bujando tamba ni ngiyo saligo mtoto abokera buya. Onkorogo. Mukira. Otaende sukuru oso mumani mukwane songo. Mokera botamba. Kaki mukira ni manye tege songo. Ayo tiyo tu. Okay. Ya yekiango kiri egesongo omanye. Etwani tukolere gawo Bwakire. Yes. Alo. Namrekadi kile kama sikia ngono. Charles imagine. Taimaga na bono mambia ekerwa kile ndo chichi kanire sana yireka emrengo ene na ibirisha mtukire bono mambia matili lubaigwa. Bali mwadhani wotulikira bono mambia to kwa dera se SMS ali 0741583878 na 0726447367 inabiyura se screen na sabura se television na boigen sabili mitandao tu na boto nyora ya masiya Matilda. Facebook Getembe TV buda botambe na wigo YouTube na roto nyoro buna Getembe TV. Karatiga yentara nkari nyara. Nkoma chani nkwenyara mamake muntu mokoba. Okay, 0741583878 kwa razangu ra duniani. Mchani nyare mamake muntu mokoba. Mtu wale pana ring Na kige ko geroti nyare geroti anera bantinchira. Kwa igure chetigo kwana kende. Keroko inyara wasikaba ndeke nyoro ime. Keroko inyara wasikaba ndeke nyoro ime. Lakini atu kwenya. Anye gotege tosikwe no nyane kenyoro goikabweke. Na etera ngumna na tera. Bona hizo neti gatero kwa. Nse buno mwana nse. Se. Tosikwe oikabweke. Mwana. Na ndeti. Lakini kuratiga. Kiona muko biserebia kubya ino. Muko tera, muko tera tera. Okay, mama, koraika. Repeat yagatera kwa sinini. Insense no mwana. Okora radio giriane ile amachiko. Ndete irenga ngoko igerindo tere. Alete ole ujibesa kan tumwe. Irenga ali. Ugusabira kibesa. Okay. Andi uchino mwana unyare kumwakana. Inyare kumwakana. Osaligo ni nyare kumwakana. Ndao ni gari liyaneli. Ndanyoniga siringi tobekere siringi 30. Togotera mama. Togotera. Yanda boy. Oratiga umaitege na kina. No maitega ali arwadei. Okay. Kokoteni gosene ererie. Igari madringa. Nyamatondo. Ali arwadei nyama gurabere. Nyamatondo. Nyama gurane. Okay. Soko rakini no ati ugurumi. Obokirimiti. Okay. What is the meaning of obokirimiti? Umaito usaliko bana si ekere ntaite kuchaka kukwane gesongo live kiagere school no ya yete na nina bonko ende kia korosi bali. Usaliko ntaite mwanchu boligere no mategere yakatoje kusaka mo bono mwambia suburu buli etwana tetwa ko mali yagendere gwateka aliyagendere ko ba amanene kegema ase ensemeli ya oboliki emambia bono. By the way igige kigatambe sana kero chiskuru na chigurwa na ande twasire korra ebintu binde bitali birunge aboroki wa biskuru yinyekiri abubono umuroberi usi ase ogotai amangana yo tutukalwa yakolekanire nigo abanya baruchikane bagokora amangana ali ayogo kora ogusambe suku yani maiteti yango tebiga very umbati sogoro tali mwakoli etete ntwaro cha mangana ayi gasana Matilda tukaene ke mangana yawo kolekana siskuru au
nando muikuli abange bakaje weekend na torrekana time nando irani skuru ya buna bono ikorokorigire skuru ya magena moisonde na barabumba sambete skuru skuru ne chinyinge chabere chiko ino nyo mwako yiga buno chagete skuru ne chinyinge chiayire goseni we nyinge ya sariwe na kubo mono kero tokorige bune skuru ya litini eyi anyale to yo mwako eta niko aborki wa bari ba tometo bairane ne chibese chiarenge 49000 aso muiboli ne chiasinisa ne chinke go chike chifamsini kero muiboli igoro ya school fees iro bona to wakana ba comment chirwa 50 igoro echio chia ebinto goseni boye skuru eri yanyale to kusaliwa lakini skuru na de anyakiri tinza mwachiri chamara ni na roli tukoregoro naro chinyomba chuburare chia yete mugasogati Charles imagine mugasogati you see sokoro iseko bagusembo tuko abantu abawukegera estimate ya bana bagakarasi gite yayi lakini bono chisa cyabo gasabana no bari skuru kerekema ngoge ndo sama chiyombe chika ngoge ndo sama one of them straight bona ende obo tukiti obo kolega neti one of straight bona bakita tengo boliga umorero orugoro tonya okora tigara roboti orokolire no moliketo Daniel Ontiri korwa Roma da tevinga ki oyoiga whatever one of them na ro ekora ngwalingo baso no chuli to roboti oruru aye Daniel Ontiri ebambia bona mna akole tegura sensemeri ya marali kutoka imbe bungeri ya Kitutu imambi ya bono emeroberio ya botambe nigo ya turubana ase skruiga ya bomura ya nyakeiri magaga yo molero gosamba na gosalia nebe nyinge ase nyumbe yiga yoboraro asaboro kiwa be grade ge komi asaboro kiwa meronge tane toto na batana batato egati abo basiri birarero ebitabo chibox cyabo egati yebinde binge korengana na batenelia baiga omolero nigo bwata hange chinsa isananemo mugaso chingakia borokigwa bagendrete na masoma ba mugaso oyo no nyina bo oli migwa na borokigwa bakubwaterena nabo bisa bibasokano abayigo bakolimi molero kurwase county ya Kisii oyo mwelio ye ocha kulima chingakie nebe nyinge konye yasaligwe nakorengana no mukomanda bo nyimbo asense miga ekeyo chakia tikira manyikana. Dome was housing 88 grade 10 students. At the time of the fire, all the students were in classroom. They had just returned to class from the tea break. None of the students was injured. We have confirmed that all of them are safe. We also, the DCI visited the scene of crime personnel going through the dome to try and establish the cause of fire. Also are making arrangements to make sure that all the kids are taken care of after this incident. Asense mwende niko batebo buna emirobelio ya chakiwe buna nchiremo yoko eneke buna amasomo ayirenerwe boikereno. Now plans are being made to accommodate the students and make them comfortable because it is the agenda of the government that no student should be out of school as we speak. Two, we want to assure the parents that all kids are accounted for and there should be no need for worry or panic. We are also carrying out investigations and a report will be made very soon on the course and on the way forward. So right now the situation is calm and it has been contained. Aboroki wabaiga nigo yabetereria batigale hase skuru kubwatekana no gochika we serikali ore aboroki wa be grade gikome na mabolyo nigoro yogiri tajabuya kunende ekerukulira sokoro akolengana nenchira robotuli bali baraseti baro lire aboroki wabaiga be skuru iga na bayibuli na bamenyi bechisemo chiri na bali no bobo wanenga nkikiagira skuru ile kaiya. What is the cause? What is the cause of banning the school? Okay, the cause of banning the school, it is whether the parents see and the teachers and all report of the school members see they are not warning. Oh, sorry, by 19. It's a cop by 19. Yes, it's category. Charles imagine. Okay. When you see the parents and the teachers,
they have to get to put heads together. Babe kimetuamo. When they are put the heads together, everything is going to be okay in the school. Lakini when they are not together, the problem can come from nowhere. Escatically. From nowhere, like Yes. Kumbuka wake sababu na ndoto yanga from. Obaye choma bisi ko muri matega na yangu ngongora gasomire. Ngongora pega soma. I am so just imagine. Azade sada ando chigali emoncho mategereri ekero tukutigana ne yoroboti ruiga embyo muno sana security dani runtiri lakini rende no kubolinga ki buchesi skuru obutenyi buchskuru sometimes ndoko nyora abana gusura chakiri gutwara borokiwa bachakiri gutwara magandigete ai karanserwa andake ndoko nyora gusingaleti ya chesi skuru ebwate egani ebwantu gukwanirwa obutenyi buchskuru bwanyumbi ebintu binabiga tiri bintu bikolete n'cyande skuru tiga ichskuru ukagete asi chinse mochinde namukonyora skuru nonyo mwalimu manengo korare umukia okora kiri gintu kiri abonete gusemere meri abonete okora akiri kwamba konyoranga asing into a community yega etari welcoming gose a community amate yeskuru andake bachakira otewono mwalimu uyu ntomotageti gose batageto mwalimu osoba bere asi skuru kwanyoranga na kero kyo cyane lakini de asomo gusito ko semaninga ki usokoro kisemi nkibuga tiyo mino no never norojo kisemi chirocho kero montago twale chiae straight lakini kisemi nchigane dita benga anse ino no bande kuna skuru boy na bokuruga unabona kwa chinde skuru mwalimu wasabira no yosino onsaliko nimbwato mwalimu gali okoro kwa kamau kurugezara omwalimu uli okonsomi kweli papa alafu onsaliko mwalimu onde nale gali mbwate mwalimu narabu mbwate okoro kunere ebunde nchege mama ke muntu omwalimu onde naraigo okoro kwa nere man of action lakini tena kobo onye kamau gesarara na manyancho kanya biheri ebunde chana baba ali babo kaki onsaliko bakosomia iko no choete boli ninchege no joba iwe okay waigure siku ese nchona mashabiki ona ataka comment iko konyore tu autobe school ngogosomwa bali mubana baya usalika bali mubana baya emundeche kedero konsomi maths dero konsomi arafu tumanya gocha oyo igadero kurukunyancho Kenya akonsomi biology arafu naro konsomi physics kama ukurugesara nero konsomi civics nchemboli Janet ugesara kamao antabiga kamao nga kiaje ndiko mwalimu wankoro osariko bakonsomi very smart omuhaspiriti arafu omupasiani arafu bagate omuerepsati so saliria bandi yeta na bawo somi ntebibi bikwana okay Nene na rumo lili dayo taliko iyo school aba no balimu abo baemba bwatiki barua so kule mto lakini osaliko kwa soire sikoli ya sanse kondama straight okondo kaya muliriani lakini yorochora atora lili abantu abagwato n'abataba yesara unabona ebundeje no muntu mungai ama ogesa no muntu mungai nyanjo kwenye bino muntu chite school mungai nandi engineer by the way bache go so bibintu byo kwa nibyo pena baso amete buya aya osaliko let me bona erochenko igore sengenje bintu watora talibiro bako osombe bona lele tio na bitabu ndio tio kana ko bori kyagira ngi gusaliro mwalimu eleta actually abalimu nabaya omwalimu omunani ko komenta kurunga director lecho bunyancha na bisi bakumukwa bagosomi kabisa na bangaini bali sana okay mbia wono sana kulinda abalimu nabaya enga kichinga kichiga cha bono mambi mwalimu nde wensi weteri ogeriga otegereteri ogeriga mulimo nde wensi oli ogosoma metiganya sasi sinegasi yabo lakini kakanyaru mwalimu na Lydia John yarara mwakibirani aba asante ato mwana one ese gasinta somere pi ero no ni graduate ubwalimu nkingo kanira ngonsomi omuntu agende oli president papa akoli mpira
millions of money harafu njega iga nkoli wala inda mwamubuate embwekero bwate mbwenke bune yo bwate bakatebanga moto ketengo mokonya ko yendare ko chikumbwa na kumbwale bono tingo mokonya lakini mwalimu bakatebanga no graduate ko so mo graduate otoko ba otoko ni ko ba mwalimu no genda ba university so ka yoro chiko graduate boniga kayoro chiko graduate ko andaka ikagwire ndeka ikamoyi university iga torarenga no nyina abana bari bare grade 6 uroche kayorochi kayorochi onsaligo ngoko someti ibintu buno gukora iga buno kugamba iga tari mwalimu lakini tiyakuburia lakini bono iga okukurie ni benyinge kubwo mwalimu tutaka ukwana wobe abarimu n'abantu basiseniri actually isukurigera abarimu abange nonye nyasaye n'abanjite n'amaene naburaende abana babekero ko barigereri enjira nera abana babarimu bagosoka bari esenge nchega asiri bagokora tari monto ndobwenzi orako ukabuka mambi kurukira si 1 mpaka standard 8 ukabuka mambi fashion kuru form 1 mpaka form 4 ukabuka mambi ikintu kiri kamatiza nekinga kita tomo sukuru boya ki ekero omuntu abatenda mu mwaka nyero myako genda tugwira ntukwana manginga ki na kiko rogo nyero nyero kali mwana nguchagirwa ende sukuru umuntu atomwana unaje asome biya atuitani mu kito bwange nguchangira umwana ine ndamwa muneli betu konyo mwana ogosoma Brazilibero yes ndisho yalotenga aigetembe ebundi yamanda suruna da nyaika na penina oyechi somondi chianya ndrema komo namato ujumbe komo mpaka ongoli agotemanga etweni yagetembuko tsempamba zaidi good morning bwakiru ya kigma asante sana inagotemanga bwana Yesu asifiwe good morning bwana Yesu asifiwe etweni yagetembe mambia bwana yes akokuma omokora general ko nyamanengo gali kumbube ise kwa kwenye ralili ya nekeri mkwade dikegima bwana mambia abotandani numwe nchokura birote watoi wake Esther na roigona Freddy Eric Osoro na admin wariragia na royulila na ingera muvatu werikisa murano koyo mama Angela na kale na nchomba Isaka nyangoto wote wengine ndani asetuani yagatembe mambia bono good morning waliki sana bangi sana lakini toi chireli baadaye sasa mali yende timatinga kire ko ndende chisa cha mtogire jide kange isa togenda samangara baye yagatembe faima imambia bono koraiga asenge chomwate bire boyiko tosoke guchiga ali muragiri na ngore mama kikonya gosali sokoro nkugore ekanye rero baka muragiri mama ndiko gosali obosibwane ku nyomba nagenda pake bucheri nagura matumbo ndagera ngo goitira leo rasima mutakura ikiyenchenene murata tosogo chena na sotokonyera you have to eat tokuira no matari ko ngo manyali ngakio tiato ntokorokeri akiokoba paka murage tiato ende tomoros to matari nkiakoba okay no bravo Yote tembe FM. Your number one. Enyagitari ya HK International Medical Center nige gotoka imyomo cyobosongo nigo yakira sengenje yao nabo igo nige bwate abanyagitari bo bwato bomanyi bwigoro kegima abo bakora meremo yabo keboikeranu incheno manyagitari rini kemma obanyi korwa senyagitari ya HK International Medical Center irega igo mochito bosongo Boigo, enyagitari ya nige bwate chi machines chingiya, echichigo tumeka koringoria maroire au asomo bero na mariogo onsi alioraganye ase obobwenya bwao. Nabonta getoko tanga senyagitari ya itoni gotoko kara scanning yo mobero mogima, yani toko nyeroka so monubwe ke songo nga full body check up. Ugonta getoko tanga nigo toko ligere likorwa so motwe paka magoro inse, tualigere the internal organs chia uchons pina kichigo function. Toko nyora chirichia zero function ya abnormal twako amalio amaroire bakorwaria ngamona diabetes gose oboroire bwe sukari high blood pressure oboroire bwe chinyigo gose kidney asthma arthritis brucellosis infertility in men and women hormonal imbalance family planning uterine fibroids oboroire bwe stroke prostate enlargement stomach ulcers chi allergies
cancer nonye n'umuchando bwa maino amaino ali ako na gusumbwa ntobwata mariogo ya maino ntobwata mariogo ya marwaire yemeki emeki eri etichete emeki ngo tichere ya chikore ntoboko ngwa senkoro igonga mariogo ali ago tichore emeki gusako igore emeki yagera manyinga tarabu yanto nyabwate ntobwata mariogo ali ago akorusia machando yechi joint chiri chikobuga uburwaire buri tokorokanga osteoporosis na boro buno burwaire bochandeta abantu baito na boro bwa mariogo na rororo nkorigere litore nonye na mangana respiratory system abantu mbarokonyora egekuba kiabo takonyara gutire getiro epilepsy na boigo amarwaire anda mange na inda mariogo aya nigo tokonyarusia ase chinse cheisikobu na bono USA mariogo na ari tokorusia stokoroka Los Angeles California eyere in USA na inde nkorustora mariogo anda ase chinse chiri tokorokanga Malaysia ayande nkorware India na ayande nigo tokonyarusi China asa mange bakire simi ase namba 0717176383 HK International Medical Center. Your health is your wealth. Esukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College igego kwarigania ase intake ya January eyu ebwata chikosi ao bunabono Agricultural and Environment Studies, Mechanical and Automotive Engineering, Refrigeration and Air Conditioning, Welding and Fabrication na wigo ase ensema ya Building and Civil Engineering nkwegeli bale Plumbing, Masonry, Carpentry and Joinery, Building Technology, Civil Engineering na wigo Water Engineering ase ensema ya Computing and Informatics nkwegeli bale ICT Operator, ICT Technician, Computer Packages, Cyber Security na wigo na Network System Administration ase ensema ya Electrical and Electronic Engineering nkwegeli bale Electrical Installation na wigo Electrical Engineering ase ensema ya Cosmetology nkwegeli bale Hairdressing wigo mbabwate Fashion Design ase Hospitality and Tourism nkwegeli bale Food Production yani cookery na wigo Food and Beverage Production wigo mbabwate course ya Driving kuchasi bali bonse baraganye kwegera kugenda Kigali asa Marieta Ngorogu James Barare Nyakundi e principal ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College eye gotoka Alimongoni Kitutu Masaba North Sub County Kitutu Masaba Constituency Nyamira County abana baino bali ba college school cha class 8 gose form 4 batagiye universities acha teyo babere isiko ekiagara woni gase Kitutu Masaba ntobwate chikose zichene kono cy'ububundi cyonsi abana ngwakana bari kibese ne serikali wetera the government scholarship mkwaye gubali chiloni cyogo soma wetera help higher education loans board ne kibese cy'umwana ngwaye wale kirichi tutokoroka out of pocket ekyo mwana gotumia kumenye school urendagera na gwakane se nyumba komenya egento kende abana ngwaye gubali chi constituency bursaries and even county government bursaries ekyo applications chirororo n'ababunge bunabono mu bungo Kitutu Masaba constituency bwana honorable Clive Gisairo we are committed sana aso go support abana bagocha Kitutu Masaba egende getangania tabiri nga mwana ndo gwense gocha Kitutu Masaba go ikawe bursary in full intabana baito January nitekinega ndereta abana bali bako school January mwakaribishwe ndogenderete na intake na application tinchigenderete asamange nabo okubatalira ase school yiga kose obakirisi ni gutrasa kiramba cyabo 0743480999 kose 0782490068 noganye gukorerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Getembe nubate misangirikano ya gisiasha amatanga chinyangi chibirthday misangirikano yechikanisa baby shower anniversaries gose ekinyoro kinyoma inyangi gusuko kwa kuyomino emijega bunabono housewarming parties
engagement parties igatie binde bige bono getembe television network nero ego kwayiga asiriguridio gotugutera ninchwe omurikirwe ye masege munaba manyi baitabo bare nobo manyi baiguro igeti byetibwate signal ere enkongo igwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganitie omurikirwe nabukulika jumbenge wigwitira semeria WhatsApp gosigu yakisi migwitira namba 0741499726 Yobongolyo mwanone kirijane. Korista Training College inakupa mafunzo bora ya teknolojia na ujuzi wa kisasa unaohitajika sokoni leo. Tunapeana kozi ya Computer Studies katika Basic IC3, Advanced IC3 na Computer Technician ambapo utapata mafunzo ya kutengeneza, kutatua matatizo na ujuzi wa kitaalamu wa kompyuta. Tunapeana kozi ya Graphics Design katika Motion Graphics na Still Graphics. Badilisha ubunifu wako kuwa taaluma ya kulipwa. Tunajivunia kuwa na kompyuta nyingi za kisasa, kuhakikisha kila mwanafunzi anahudumiwa kikamilifu na kwa kuridhisha. Korista Training College ipo Suneka Town, Asumbi Junction. Tawi letu lingine liko Homa Bay, Sophia Estate. January intake inaendelea. Usikose nafasi ya kujiunga na kizazi cha kidijitali. Piga simu sasa 0707185119. Korista Training College, the heart of the digital world. Ine nuganeti konyora chisemi chingi ya chekerero liatirimba Technical and Vocation College nero lichibu liao ase intake ya January ya yuagenderete niko bakuru wa chikusi ao mbabuate mechanical production, welding, automotive technology, fashion design, cosmetology, human resource management, office administration and secretarial, electrical engineering, civil engineering, building technology, masonry, plumbing, carpentry and joinery, ICT technician. Samarieta ngo kwa Jackson Omae yondo mwalimu Kabere ase skulu ya Tirimba Technical Vocational College ose a deputy principal ase college ya Tirimba Technical Vocational College is located as a Nyaliwari Masaba constituency, ward ya Gasusu, Karoweka as a junction ya Geteri. Aiga as a college yetu abanafunzi ndobwate chinjira mbalimbali tokubakonya ekwarama itenga abayibuli baito gotwara baro bwaba asengenjo ye school fees. Kero mwanafunzi ikira se college yetu kubakonya tule kubaijoleria kusips eje kuba funding kuruase serikali pamoja na funding kuruase High Education Loans Board. Elinde banyaragora bagokora kikosi cyabo asobworora na kutabukya kwirari bageri asengenjo yo kwaligania abasaye baito pamoja na abayiboli bareta abana babo banyako bakonyora kiskiri ekira abakonye isikali nwali intake intogendrete karibu intake ya January nigo egendrete ayirira nigo bagutuka asensemo ya Nyaribari Masaba liatirimba asamange bakire 0757331085 igose batalire ase website www.riatirimba.tvc.ac.ke. Riatirimba Technical and Vocation College, scaling heights of technology. Kila nafsi
na ita ugukwa kwaraliwe kwa mongina Sabina Sungura tuchane kuralia ugukwa kwa mongina Sabina Sungura ligon ale umurugio Nyagusira Thompson Sungura Manyansa ngina Nyagusira Ellen Sungura Estera Sungura Anastasia Nyasuguta Ivrin Kemto Sungura nabandinga mona Nyagusira ugake Nyagusira Gesale Nyakundi Bamotembe Village Musubati Umungabo Nyagusira Clemencia Goro Teresia Kimuma Agnes Mura Basivika Kwamboka Ana Nyagusira Brisira Benjamin Mura Ayoti Nyagusira Elmelda Gladys Kirbo Nyagusira Makori Nyagusira Teresa Sarome Nyaimo Catherine Agnes Nabande ngina koro ogochese Verix Sungura Joseph Onuonga Kiriago Narebo Josephat Sungura Ogetembe TV and Radio Olfa Amati Julius Kirandi Joash Nyakundi Sungura Eric Kiriago Ana Nyakerario Bran Ogeto Kirandi Ana Motanya Ferrand Nabande Mukamu mromo wabo Nyagusira Manyansa na Nyagusira Abanchiri Orenge Ukioma na Usamo ndi abande bamwabo ngamona Muchobo Penina Rael Daniel Oginga Kayus Uchako na abande nigo ale mokoyoye Nyarangi Nyakundi Rabuto John Okemwa na abande Nyiramoke Zakaria Charles Makori Onchunga Muchiemo Nkolera ya Francis Onuonga Orfa Amati William Matondi Porina Kerebi Lucas Gisemba na Mongina abamunyo meratenga mona Francis Kiriago Joseph Kirande nabo igoni gale bamu abuguchese mukaya mumanyi nabande muchango monene nokolekane chitalike 25 Jumatano asinka yaye botori chigaki ararusiwe asinkendu ya Busongo Medical Hospital chitalike 29 asaberuna kwaendiwa chitalike 30 Ijumaa asinka yaye igotoka Botori Village Kitudu Central Ward yimeye county ya Kisii kunugo kwatu aralirie komongina Sabina Sungura kurwa sichi studio cha Gatembe Television na Gatembe Fama tuwatumire engora na magombo Nyasaye abalemi chinga kiechi chobo kendu obanene wale wote katika tumaini la Bwana kila nafsi na ita ogokwa kwaraliwe gwa James Nyanchoka Muguche tuchande kuralia ukwa wa James Nyanchoka Muguche numwana bwabali Nyagusira Mayaka na Nyabonyi numugaka ususan Nyabonyi abana baye ngamona Cosmas Mayaka Ellen Biaki Mary Kirbo Yumaikini Muna Gladys John Muchama Andrew Onduso Jackson Karioki Peter Obonsi Janet Nyairabu na Isaiah Omboga Mumra Omuabo Patrick Ongeri abakurukwa Ondieki Obonsi Ombega Masamo abakurukwa Onkendi Manono Omunyi Ongoro Gatuma na Nyangweso bakaba mura baye ngamona Sela Lina Edina Veronica Melena na Raela bakaba mura bamwabo ngamona abakurukwa Maria Nyagusira Nyankuru Gisale Mekubo Ariri Uchiche na Nyaberi aba munyomerete ngamona Benson Mose Charles Agecha Nadiuka Kirera abayisemoke ngamona Nyagusira Oirere nabande abange bakoyoye ngamona Albert Mauti Fred Nyagusira Ogao Dorka Mwebi Kenyansa nsemo ya Chauro Onduso na Nyaigoti nigo ali kolera ya Bunda Agecha Mwangi Omayo Joseph Oriku Morema na Onsongo abachokoro baye ngamona Dennis Nyabwanga Kristen Duncan Anis Pensira Vicky Justus Rispa Enoch Sami Ivrin Clinton Armstrong Susan Edna Mbera Naomi Joan Nyanchoka Nyagusira Fade Ozil Atati Vivian Nyabonyi Verix Dylan Susan
Ken, Grace na Ann niguzira otigire abachokorulia abange ogusangirilia okonene nigo kurabe chitaliki inye mutinyi okabire umwaka uyu gw'ikirwe na 2025 nomo asenkayaye umubire nigo urarusigwe asenkendu ya nyangena chitaliki isano Alhamis asabirwe na kwe nigwa chitaliki isano nemo Ijumaa mutinyi uyu mutangani umwaka gw'ikirwe na 2025 mo 2026 asenkayaye Mwamayaka Village Kirina Sublocation Nyamage ya Berocation Bunchari ime county ya Kisii ukunugo kwa tuaralire wa James Nyanchoka Muguche kurwa asechi studio cha Getembe Radio na Getembe Television nigotuatumire engorana magombo nyasaye abalemi chinga kichi chubokendu obonene. Kila nafsi na ita ugu kwa kwaraliwe kwa Alice Magoma Mugire guseticha Alisa ugu kwa kwaraliwe kwa Alice Magoma Mugire uyu manyekene buna ticha Alice rishabiki Regi Radio numwana unyagosira Jiv Domisiano Nyangute na nyagosira Christine na Kirubo Ontiri numurugi Ozabron Mugire Ubungu ba Musamada Bookshop Family mukamumra unyagosira George Ubungu nyagosira Mama Ellen Mura na Briska Ubungu ingina Edina Lilian Grace Gladys na Rachel ingina Koro Nathan Kayla Al Emanuela Avi Kasten Alicia Jazir Jamin na Miwel ingina Biara James Rota Wycliffe Okari Moses Muriangi na Dennis Omariba Muswati Mwabo nyagusira Charles Barongo nyagusira Baskaria Bonuke Retired Chief Samuel Nyabuanga Marcera Mangare na nyagusira Peter Oigara mukamumura umwabo Jerusha Barongo nyagusira Umbasa nyagusira Mary Nyabuanga na Ann Oigara nginamoke Mugaka Prince Bokisi School Jochi Umbasa Rebecca Bruno Barongo Vera Dominic Nyabuanga Cyrus Mangare Robina Veristas na Bande Abange mbamwabo Ratemo nyagusira Naftal Kenneth Engineer Undabu Maragia abakuru kwa Amenya na bali bakuru kwa Sagine mbatware ogusangirilia Jumatano uchakira chinsa isano chemambia asomo bogani umwalimu na emisa yogusabira umubere nekole kechiro liki emerongo ibire na kyanda ime ya Kisii Cathedral Church uchakira chinsa isatu chemambia numuyiga oye umonene Nobe Kisii Sports Club chidaliki emerongo etatu Ijumaa ase arasabirwe na kwaenigwa senkaya yege Komu Village ime ya Kisii County ukunugo kwa tuaralirie ku mwalimu Alice Magoma uyu manyikaine buna aticha Alice kurwa asechi studio cha Getembe Radio na Getembe Television iwatu watumire engorana magombo nyasaye abalemi chinga kichi chobokendu obonene katika tu mahini na Bwana watafufuliwa watakatifu waende gusie bono na bukwegokia asogo sonja etibi ya uwanje tia Getembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimirulu ao ya Getembe Television Network ayene amatiao kuri miensi ya Kenya ili ya Tanzania Uganda Malawi wikanonya Zambia egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chemereka je Christmas amono guchingira ku mwaka muya iliwego kinemirulu yitu ao inyoranga nigo okonyora a channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 038 Getembe Television Network ekeunga kia mamogusie
Karibu Borabu Technical Training Institute, kituo cha maarifa, ubunifu na ujuzi wa vitendo kwa maendeleo ya kesho. Katika Computing and Informatics Department, tunatoa kozi za kisasa zitakazokuweka mbele kiteknolojia, ICT, computer programming, cyber security pamoja na digital animation and media. Katika Building and Civil Engineering Department, tunakuandaa kuwa mtaalamu wa kujitegemea kupitia kozi za plumbing na building kwa ujuzi wa vitendo unaohitajika sokoni. Kwa wale wanaopenda umeme na teknolojia ya mawasiliano, Electrical and Electronic Engineering Department inatoa Electrical Engineering, Power Option, Electronic na Telecommunication. Ndani ya Institutional Management Department tunakuza vipaji na ubunifu kupitia Fashion Design and Clothing Technology, Hair Dressing na Beauty Therapy. Katika Health Sciences Department tunajali afya ya jamii kwa kutoa kozi za Health Records, IT na Community Health. Na katika Business Studies tunakuandaa kwa ulimwengu wa biashara kupitia Human Resource, Business Management na Supply Chain. January Intake 2026 inaendelea sasa. Jiandikishe leo na chukua hatua ya kwanza kuelekea mustakabali wako wenye mafanikio. Borabu Technical Training Institute ipo kando ya barabara ya Kisii hadi Ikonge, karibu na mji wa Kibirigo. Kwa maelezo zaidi, piga simu 0746 211 764 au 0727433205 au 0725533426. Tembelea tovuti yetu www.borabu.tti.ac.ke. Borabu Technical Training Institute, Technical Skills for Development. Welcome to Elimu Academy, a modern school committed to offering the best education for every learner. We are CBC compliant and provide junior secondary education, ensuring a seamless academic journey for your child. We provide excellence in every detail, a modern, spacious library, fully equipped for every learner, a state-of-the-art science laboratory and a modern computer lab, perfect for hands-on, practical learning, spacious, modern classrooms for comfort and focus, top qualified teachers certified by the Ministry of Education. In the latest Kenya National Council for Examinations KJSEA results, Elimu Academy recorded outstanding performance. Out of 48 candidates, 29 exceeded expectations, 17 met expectations, and only 2 approached expectations. Most impressively, 32 learners successfully transitioned to C1 secondary schools, a true reflection of strong academic foundation and consistent excellence. The 2026 intake and admissions are ongoing. Hurry and secure space for your child today. Located 2 kilometers from Kisii town along the Kisii-Keroka Highway. Call us on 0741 562 931 or 0780 894 411. Elimu Academy, educating for eternity. gusie bono na bukwegokia aso gusonja etibi ya wanje tega Tembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimirulu ao ya Tembe Television Network ayene amatiao kuri mienzi ya Kenya, ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, wikanonya Zambia. Egulire edekoda ya Zuku chinga kichiga chemereka je Christmas samo no guchingira ku mwaka muya iliwego kinimirulu yitu ao inyoranga nigo okonyora a channel ya Tembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 038 Tembe Television Network ekeonga kia mwamogusie.
Alright, asante sana Kigima. Karibu nando mwanchu mwategereri no muligereri ndise sole murubuli netu ani yagatembea toso sebe ya kabiri aiga senseme yetu kwa magazeti yosirera singa zeti lakini iko tu sangamo asetu ani yagatembea bono mambia na wasemerikana naye no gende kokoro murubuli bono mambia setu ani. Good morning. Sokoro no toko irore na ndo kwa mamucho. Toko irore rako. Mate osaligo tigamba kani ka kia bana. Yani pako yanga koro. Matita ko ngakoro enje. Wakoro arali. Matita ko ntumia. Osaligo iga norochega bunandi. Ko baende yake. Osaligo no ena ya kwa makete. Ndagira kioko toa. Osaligo ka kia kuneni kalikabe kirega na matumbo kaburuka. Aya ningo otomete ndagira yi. Montomete abana ko baletera ngaki. Na watomete skuru boye ndagira. Jena ya otomana ndagira. Matili to ngakoro enje. Jena ya otomana. Ngakoro enje. Injo ntumie inje kabisa biziri ya. Alright, anyway, karibu sana mwanchumuli ndo mwategana libali mwagenda kulika ujuba aseme tandao aliyaseme Facebook urucha mantaba ngisani Gatembe TV, Gatembe TV Facebook, Gatembe TV YouTube yenda kuchubeka somo nge badaye ngusoma tuli gandi chinge sana churucha na aye seso best kwa nere ngabono mambia yumo getukurwa na andika kiwa genda gusagana ituwa mambia somo robali tulikire ujumbe aiga ase studio tugenda ya masema sama gazeti ekatuli ukwanira ama gazeti bono mambia ekatokwenda ase amagazeti litangani na sika manyirigo ucha sembe mwanchuma tegele mwanchuma ligereli asinchira ayobo ikere mtonyo leke manyiria sembio tosasi amagazeti AMO asi AMO Gatembe FM ikira emyogo menegire mukanyisa libre ikiunga kema mugusi iyi netwani ya Gatembe lero asa magazeti nakoletwa sure na Gatembe FM. Lero asa magazeti nakoletwa sure na Gatembe FM. Lero asa magazeti nakoletwa sure na Gatembe FM. Alright, karibu sana mwanchuma ligeli katokwa na igoro ya magazeti ayo mwategele mwaligeli bono mambia magazeti itosu nareka iga tukonde gazeti ili ya The Daily Nation yiro chakurushiko kima ukwanira 11 billion looted from Shah mangana makumusana yuntunya ligeli ya subi nitoma nga kichi ya siriki besecho na manganande arasi gazeti ili ya Taifa Leo kwana wabunge wabei ya jioni abajumbe bono wabeli guliria moroba abubakari korekana na mangana ye umusbika gusobono bilibu bunge mosu yotangura ntomanya igamba bya bamba chumbe kyaba na adinkiye kogera bako tobekara ko baba bunge beli guliria moroba na mangana ndara sigazeti ya The Standard kulinda usikiane kobe emambia bono nchikuru kwa Jufru Saliu karibu sama gazeti katoko nyaligeli ya onsi emambia bono. Nkuruka Matilda Obaigwa karibu sana asekinge sekiga gazeti ya The Standard egotabuna no longer in charge ekoboria andake ikirebwate ebicha yaye oyore kuse Douglas Kanja oyore omonne bwa banyanyimbo aiga sense ya Kenya watkana no bokoreri bwa banyanyimbo ni golibori ya tigerena entira abanyanyimbo bebwato kire bakare bokore mirimo batari abangi babo batari kubwate richiko andake Omo Inspector General Douglas Kanja tagendreti emiremo okosena kiekare. Okay, kwandigereri nkwana nje yane mbwate niko mbwate egazeti yane ya Taifa Leo kwa zangu ra duniani mukakache misionkoroke bacha kurumutugo igani goteba wabunge wa bei ya jioni wabunge wa bei ya jioni. Okay, guchigiga bu nsaligo ngo chakare kwereza mapema njengo chikukoira stokoro kumunyakie ni papa rafu ngoire dondosa hapa na pale nankara na ase gazeti yo ya The Standard ekotabuna a lost control abanyanyimba bange aiga sense ya Kenya ni gopakare gutumeka chinguru wetani ekerengo buna bono ase EPG yiga egukwanira engana ya nyara gukorekana ase kanise yemo chinse mochiricha witima egutoke Mbeya Odhaya county ya Nyeri asomoskerega digashagwa nerombe yae kwenye bachiri egokora amasabo kurinde nikubona abanyanyimbo banyarite gusagana enseme yo na uboigo bantu bande bagatigerwa chingoma nekirabono okubolia kwa bwatu gose ekerero egetindi gekare kubwatu ko guchase omo teneneri umonne bwabanyanyimbo aiga sense ya Kenya Douglas Kanja oyu bono kolega no musikeriga digashagwa hagote vuna no nyena abanyanyimbo abo baringe gusigeta gose bari banyarite kubwatu ko guchika una aba ungosagano gokore ase gokore kana sense milioni ko bare abo mwakilishi bwaba subati ko rwase county county ya Murang'a omoske Betty Maina abanyanyimbo baye na bubono
musaba nyanyimbo babere abo bwate bakorerana bwato bwa matenere na bubono banyarete gotoka gose bako bato gitena mucho yokubwato gucika igoro yogosaganwa we kanisa gose we timu ya Rigathi Gachagua na boigo asense moyende gote wabuna niko obutuki gose police spokesperson yoromonogere wabanyanyimbo muchiri nyaga niko akaregote abono ekyombe kirikia aipo kubwaterana no buteneri wabanyanyimbo niko bono bachagete obutuki waime mono eliokoene kia guseko nyara kumanya linki ya korekanete na page umugano yori oireri baga page ya kana ya gazeti ya The Standard egote wabuna lost control questions abound on Kanja's authority in police service andake Douglas Kanja emirimo ya enereri erebuna omuteneri w'abanyanyimbo ekiro abanyanyimbo bono bakale wetenendera asinchira enga buneyo na Wetangula wants 56% of MPs may lose next election monogeri we bunge lene muske Moses Masika Wetangula niko bona atebire ekirengo kiemeronge 5 nomo igoro yemya gose 56% y'ababunge ime jinsi ya Kenya na bubono batachi koira na abisi gose na batachi kwakirwa chikura asentunda yende hasopo cholyo bonne bole busyo ekira batebire banyale kuyarigane kema asamanga na pension scheme banyale ko kose bagendere ko gacha chibese chabo cha pension yani chibese chiri cyo retire ngabe bange kurubono in case mbali koirana abisi aso mwaka 2027 etokenga baikire ko kugacha ebitoki ebibira chikoba konya ekero oba batayo abisi ase myaka erebosyo nandene kira boboli buna obochore bonna boli bosyo niko bora chikoba obokonsana iko banyale kutta chance kigima elio gocha koirane ko sekurwanira ama bagabo na asense moyende kukwanirere okunererwa kwa basubati abana banyaruka iga asensi ya Kenya yokorokoranga bado nonyese gikiraroro bado abasubati abangi mensi ya Kenya kirengo kemeronge 34 igoro yemya niko bono roboti rokoroke buna niko bagenderete ko sababere bakunererwa ko bwamono ekiro imburekerete omwaka oeta na ase egazeti iga ekukwanira abasubati abange kubwa mono kurase orugongo ruri rwa Northern Kenya na bwigo North Eastern Kenya abo babere bagotachirwanse kubwa mono bali babwate bamenyete no borema bwo gotarora abasubati bali batari korora niko abangi babo babire bagosaganwa bagotachirwanse kurinde obone bwabo botaratoka nibwate emigano aiga yabasubati abange bali bamenyete no borema abo babire bakonerirwa abange babo bakarekorera abana batamanyiti nonya abanyena abana bukiagira niko bagosaganwa abotuko kurinde bitambukiro mbiyo be mukiwe gose obotukimburanya ragokorekana kumanyanga mbara bibagokora obosagane obo kukwanirire county buneria wasenigishu orogongo ruri rwa Northern Kenya na bwigo chinsemo chinde chinyinge kukwanira amangana GBV ngabado na roro na bwigo 77% yebikorwa ebiga nigo ekorokana abasubati ni yani abagaka niko bawita abasubati babo asichinka kosiba kuba unereria bale ase enyomo numugano ireri bagase page ya kabere gazeti ya The Standard osarigo right tumonchu muligirira no motegeleke ro kuligirira igazeti ya The Daily Nation nili ataifa leo bona mambia kuchakira The Daily Nation yukwalira wa 11 billion looted from SHA no mangana manene akigma asibone tobanga sura sajili chere bajusira shiringi bilioni 11 gocha sira tikura sekyo bekelia kyobo koreli mu rububu gwenya okurunga social authority of SHA na yino mo ajiba sije tobanga gocha mutinyu komi mu mwaka 2025 wikomutinyu okane mu mwaka 2024 wika omutinyi okane 2025 ndigo chibase chianyara kwa chikoibwa na gukurumwa n'abantu boka ni kwabene usikwaba abanyene anamono asimilisisi yobo chenu ekwene kebuna nyegitali chiri cyabanyene nigo cyare nyara kwa chikubeka chiklem chinyinge chile chobokora na kuirira chibase chinyinge usira kurwase sector yobo chenu kwa ngene moziri bobo chenu idenduale nigo bono atebre nigo serikali era chikogendera kwene kinga kuire nyiri chibase chokuru saba kurumi abanyara kwa bakuru chibase jasinchirebo ngainiria numugano oiro bicho chibe chakane bono mambigazeti ya The Daily Nation nekero kurilia eli ya taifa leo mugano yubo igono ile obolito asepichi ya gatatu asukwaniranga bilioni 11 za porua kutoka SHA ingaki bono omu waziri bobo cheno bo igangandra kwa tabanga nigo arachwene kenga chiro sichi gankwira nigo chire asimetinyi tano mo irmusio iligere kwene kinga baliba kurumete babikrubiara
kuri nguri page ya The Daily Nation kurusko boigo page ya gatatu ni bwatu mugano asibato madad tuta head survivor another al-Shabaab attack nandi bono mwancho mategereri numugano yubo igana bukonyera gazeti ya Taifa Leo boigo ne murekirete igoro yomongano iga unyarako bagago utia makweli ngakeyemo sogo chererwa tukonera umwancho muregereri umwalimu Steven Musili uyuro kabiri mwalimu aseskuru ya Urgo Primary School kutoka kaunti ya Garissa nigo alitukulienga tulisasi na busuru mobile shule Jumapili mugano yuko mwalimu wa miaka 35 umusacha bwa bana babire nigatiro murugyo ye ule umbraka ase wa kwalisasi egento moncho matali okora chibe chega tatubono mambia nabakora irichaga gwa somurugyo ye lea na abana baye bono bagendere kubulia obokonyi bwa benu butukiwanekwa maga yosira kwaye akurunga Steven Musiri nyarumagano ya gazeti ya The Daily Nation libechega tatubono mambia kulinde page ya kabiri ya gazeti ya The Daily Nation nigekwerera mangana au igoro ya omo gose omugano oye Miss Wanda Elena Albinsik unomugoro binselia ya gose omuswatiga Miss Wanda Elena Albinsik unyolenga oiga ano omugorwa bwensele ya German ujua batobekana onyarako bagako gagutia amakwelia aiga Kenya chikakichi mwaka bwelwe mochimi kianda na mergetano kianda 1932 bwiko mwaka bwelwe mochimi kianda merongene na ibere karubusagani bwale okorekana bwe kanisa kudenda kanyarako baga kutuli guande kanisa ili yege Katholike ukaraboniga kwero mugano yenga inkekora alimoyo ansi ogotuli gwa nigo aliko yokwana achiwa bichogo chengira litukoli nene ensengima lioko inyora balia gosiri kulio chengira ensengima limanyikenga Olokasta at the United Nations ibono liakorokanete alia gosasi sheria kuranga sumucho Nairobi yero luchibe cheka bale mwambio manyigoro ya Miss Wanda Elena umwanchumuri ya gazeti ya The Daily Nation kulivuli ile magana ndebo mwambia na magana gendu kwani rwagaigana mugano igoro yomo waziri mbo cheno hadendwale na bokora gari chubiche yakane ngakia ukwana au shilingi 11 billion restoran from sha in 6 months na kwa rally au na natio vote kulinde chubiche chaka tano boigo The Daily Nation go kwanira amangana kurasika bekilikyo chonichi bebe IEBC akeru kwane boundaries reviewed before balls are not visible mugano boigo okonyora gazeti ilia Taifa Leo chipechichia kane gosibichia gatatu egukwanira igoro yengane yiga boigo asikumerekera kolengana n'umunyakere gubike mbekiga kyobo choli nichimbebe nere akorukunga Erastus Evekon nigomono atebruna nigo chikurashira chigwakwa cha 2027 asichibunge nichisemo chichikuoda nichikaunti bunachire boigo nyaka nyarabara linda chikomenta gusokora review amonchilia asichibunge nichimbebe au nichiwoda bono teguchunyarikana kubatikana no kuburwa gwenibo isaine asikubekiga gyobo choli nichimbebe independent Electoral and Boundaries Commission IEBC na mangana ye Erastus Evekon umunyakere gubike Nyarumugado US bichira tano bono mambi mwancho muri ya zedi ya The Daily Nation katanga kulia yanda sama gazeti imambia bono Matilda ase page komi ase gazeti ya The Standard whatever na Omurai we say Oboske William Ruto appoints ICC lawyer Katwa Kigen and 14 others to the Court of Appeal ikigambiro kenene kimanyikane tebuna the Court of Appeal emeyense ya Kenya nikobono kialigeti kulika abana chibi na 15 kolende nikobono Murai we say anyalete kubatuka amarieta ya abo 15 abono banyara kuba kuse ase bali kurigia mabagayo balinge wetania 30 abobono baba bakunenkiwa ase amatuka make aitire kolende gati yabo nigare oyo kabire omunachebina usi umuwakili ase ikigambero kya International Criminal Court ICC kemanyikanete buna ugoso manyikanete buna Katwa Kigen niko bono
hari egati abali bono banyarete ko choro gose bali banyarete ko bwa emeremeyo bali umurai bwensa bwatoka na abona chebi nabo ngamona Mr. Isaac Asana nabo go Mr. Kato Kigen ntobwate Justice Matthews Ndumanderi, Justice Chacha Mwita, Justice Lucy Njuguna, Justice Edwig Imbosa, Justice Byram Ongaya, Justice Linet Ndolo nabo go nebwate Mr. Paul Lilan, nebwate Mr. Brown Murungi, Justice Stephen Radido, Justice Rachel Ngetich, Justice Munya Sila, Mr. Oket Okelo na bwigo Justice Samson Odhiambo. Abwiko mena batano bagoswase kigambiro kiri gia the Court of Appeal eliogo konya kugayana na bwigo kuguswania ebina ebyo byabere bigoitinyana asemya kemenge osenga ekigambiro nigo kyabere gekwengerwa nebina ebyo bire Ase County ao bitaraba bigokorwa bono abo 15 nabo gukuguswania omosi goyo epeji ye 10 ase gazeti ya The Standard nabo igo ase page yake ana ekwana buna school attack triggers teachers transfers amid silence by unions ebyombe bire bikurwanira ebyombe bire bitenerete abarimu kyombe kirigia kupet kirikiana nabo igo ne serikali guse wizara yobo yekiseme nigobono ebyanyare kubekirwa momocho okubwatikana no gusagano kwa abarimu anemuno bali bakore mirimo asorogongo rwa Northern Kenya nabo igo Northeastern kubwa mono abarimu abo babiri bagosaganwa na ababego bali bali shababu iyo korokibuna litkoria Jumatatu ewiki ega niko abantu babiri banyarite kusaganwa egati yabo umwarimu oyomo oyobono onyarite kusaganwa na kutikiro chingomo kose kwikagosiria obugima bwaye asichinse mochiria cha Northeastern bono engane kalikoleto bwoba naki abarimu babiri bakolendo chiskuru chinyinge cyabere kigotigara kitabwatia abarimu ikiagira abarimu kirabo bakogenda roro mbaliko wa obolendi voice ine. ODM was rekindle memories of past bitter ousters of top leaders nga oko musanana na boigo obube bwa ODM kose ODM gocha gwatana nakana na boigo nonyikia mekyo gocha gosiria obonya nkongo bwae ngobwatikana no gotegwana okukogenderete korokana asikia mekyo abarai bali imbe yekiama nabo abanyene bakale gosaria ekiama ayanko gwatikana na Javas Bigambo oyo gotabanga the leaders have been speaking in a manner which is reckless and there is need to demonstrate wisdom. Destruction of ODM is coming from within nga ODM abanyene abarai bali mari na buboka bakale kogera ekyamekyo gesareke akurose ekigambiro nande ekotabona petition filed to block states 204 billion Safaricom shares sell to Vodacom. Ase okoni wa wechisha cha Safaricom goja ase gose 15% yechisha cha Safaricom muchinseri ya South Africa nikobono engane yo sekitambo kireke kyanyare gutangwa na kubwatekana na aba rwanereri gose activists babere abo babekire kina sekigambiro bakwamereria egetambo kireke bono keirire engane yo eirire ogutenene wa okoni wa kwechisha cha Safaricom gotise ense ya South Africa. Tukurana gazeti ya The Daily Nation bono mambia nduchige gani boto mugano ansi igukwanira pechi ya gatano na limo political parties register decries underfunding ukwanira ikomulekera umunyakirego bwokolikia ebyama aiga Kenya yokurunga nere Mr. John Cox Lolineko abakarukwana asono areire ebunge igoro yoko gose yo ebikibasinke ichobisi yoko yekolikia ebyama ekwegwa asapebrenga chibasachiria obisi yokolikia ebyama wenta kwegwa ligochibe sichitabikwa obisiyo nayo kuirira andake obokoreri bwobisiyo koba obakungu kulingana nere omunchumuliri no motegereri mambya bono kulingana na John Elolunuku ligobono atebruna chibe sawe tania chibe sichwenta kubwatu kwa ase obisiyo chiro 1.6 billion chibe sichoka chia bwatu guru 508 million ichiro tanga keraka ndi chirent ni chibe sinde na matumizi obisiyo bagutikana na 132 million chuka na kuirira akungu kurana obisiyo yokolikia ebyama asukira boni gabali kiri ebyama ebinge ebyama gose utani mrongetono yure ime ya Kenya
nibyo nsubigana iri obokoreri obuya ase obishijwo namangana ikiri chube chicha gatana limo bono mambia kulende gatana kabere ukona ODM 2027 Bans Park Cheetahs in President's Party yakarukwanira amaganio ya ababwatani be chama ya ODM niko bono agenda tukole talibera kigma uchese abajumbe bali ba ubose balia ba UDA bali ase chama ya serikali kubetikana namagania yo igati yabo inyolenga niko baganeti libaga ali mokonyi muraibwense linyara ko kubwatu uchese chama ya ODM igontono kyali tubobo munene ayubwanga mara kuwa monono mokonyi muraibwense bono ne Professor Ibrahim Kivira Kindiki asabono akubulinya ODM gigo sababu konyi muraibwense njimuna mokonyi muraibwense ngingo chagochi ayunse namangana liberali nene unyolenga nigati ya mangana lia omoseneta oshayo yoro munyakiro bugi chama ya ODM anyara ko bakubeka busibwe muraibwense umuske daktari William Ruto ningana yale tubobo bonene sana igora mangana yo igati yabo amangana yibirugo binde binena serikali ibibi guchikoiranga ababwatani be serikali ba UDA ba kwisko isko muraibwense nkolgani yale ekerengali ekyo namangana alikiro monchomolina bokonyora gazeti iga abona mambia ase gazeti ya The Daily Nation katoka kuligelia mange ase gazeti iga ya The Daily Nation Matilda Pirana ase gazeti ya The Standard nande ni gobono ekiombekeri getenene tobochori ne chimbebe aiga sensi ya Kenya kia IEBC Independent Electoral and Boundaries Commission ni gobono Kenya reko morekerwa mono na boigo kubekerwa mamocho ase gutekirania ogwata chimbebe uko kwa bwanete usekolengana ne katiba ya Kenya ni go chimbebe chia chinsemo obuna bono chibunge chia bwanete koligererwa aso mwaka olibwechiri bubere 24 kusomwa 2024 korende wikira boniga ekiombe kia IBC bado ni gobono kianyalire gotebo usabatenene bekiombe kiga ekirobate biro buna bono te kunyarekana gwata chimbebe asebire biga nande bagendre to kingane yo ko chabosyo ingana ekendre te koreta amaboli amange gotena polls body says a time financial constraints and disputed 2019 census hindering a review progress yani kubwatikana nonye no mubaro kose ukubarwa kwa bakenya ngana census yakorekanete umwaka 2019 yobono yarorekanete nga andake tena neti omubaro obwenerete kose oli bwa Kenya bali ase chinse mochonsi nigo naboigo kubura wechingaki naboigo nonye chibesa chitaise ni kose gukwanira financial constraints yani okumigekana sengencho chibesa chitaise ni na kukwirire etaranyara ekyombekyo kya IBC kitaranyara kuligereria chimbebe na inde ase ense ya Kenya tarimangana naboigo ekyombekirige kuligereria mangana yerire keregia Kenya Meteorological Department bono ni gukia kanyire amabori aba Kenya abokonyora bachakire gutwara obwo buna andake amatuka igani goliberera likale igoro mono goseliberera likale gotoka anemono ebiro bya butuko nigo lya konyora lya chakire kwa aba Kenya bange obwo bakobwa mono ase county ya Nairobi ngabange ni gobokale koliga mura butuko abokonyo bachakire kwa bwangandake na mangana climate change akarikoleto muchando ya korende the weatherman ose oyotenerete kyombekyo ya Kenya Meteorological Department ni gobono atebire buna ebi kosomotinyo mutangani olyo kabere na boigo yo gatatu no nemetinye bone to twara liberera anamono aiga sense ya Kenya igoba Kenya tibatwara obwoba liberera liraroro ne liberera lia kawaida limetinye mutangani yo mwaka na formalize contract terms abakolie meremo bobo chenu gwetera ekyombekeri kya universal umurobere o universal health coverage UHC ni kubono barubikana litkoria Jumatatu na kubolia wizara yobochenu enyare kubaenekeria na boigoko bachi contract kusebanyare kuri kwa emirimo asichira bwenerete kirobono bagendete korukyo bobo bwabuna andake serikali teraba kikubwatia lichiko ase okubarika emiremo na asense moine nebwate amangana mange ayo agendrete gose amangana agendrete ko enekiwa ase chinsemo kubwa mono ndochenga omugano no raiga okoroke buna omusubati magote na mother held after her 3 children are found dead
police in Mlolongo jinsi pachiria cha Mlolongo ni gowono bakare abanyanyimbo batakire obutukio kubwatikana na ekekorekemo musubati oyomo anyari tugutuka unaniga eta bana ba erungori bakanyara kunyo kurinde kiro bakora kunyorongori eiga bagatuka nga bonsi bakure abana batatu ingana bono yarete tugwoba obonene county neri ya Machakos kurinde musubati oyiga nigakagere ko abana baiga erungori eyo abegite esumu ino mugano konyora asinjira engikero nkeyumana oro ase gazeti ya The Standard yeri tukoria rero asobokorerwa abanyanyimbo county ya Kericho omo sacho yomo ni gobono agende tukurwanira ubugimba bwaye we myaka 30 noyomo kubwatikana keri atebire bunani ganyara gusaganwa n'abanyanyimbo ngani gasoete gioskia kemo kanyoro munyanyimbo kare koveka chibesa lakini ekero yatokanga umunyanyimbo oli aka koregana ne gazeti eiga niko yarorekana tebuno munyanyimbo oli agatema ko motindire kusagata motindire umusacho eiga kolende ekero umusacho oli achiko muengereria abamu abo bagacha gose bakababane bakanyara kumusagana bakamutigera okoboko kobunegete bono ndiga ukona kurasenja gitari Ahmed Star Hospital iyo kutoka me ya Kericho na boigogote abuna niko aganetie obwene bwaye magega yo gusagano na boigotigero chingoma chimbe nabanyanyimbo bane na korinda abinto bitonchukanaine man set a record by collecting 2.2 tons of diapers omusacho yomo oyoro mokori emeremo gose public health officer cross county ya Kilifi nikobono akale gusangereria chi diaper gose pampers chiri abange bakoroka pampers nikabereka guchisangereria chiri chinchabo echichikire chi tana gose 2.2 tons yani echine diaper chinyinge sana bereka gusangereria kunenchire moyo koinyoria bali abakorosia chi factory na Wigo Industries bali chirichi korosia chi pampers chi abana chi diaper ichiga banyare korigia chinjira ekira chi atumekire chibonete ko kotuguto asinjira itari kosaria amazingira itari kosaria karati kama tirita yes igabo mungwano yo igakogenda osangireri ogenda chukupima scripts gose ekero anyorire ase obiere akorusije diaper chonsi bi ochibeka mo chiri chitumegete chinja ochibekira amo yakoira na chie chibona asangireri ochibekira sayamo nchikale chitani chinyinge sana chabiri chinyinge sana okay bunenchire moyo ko banyoria bali bakorose chi diaper chiga bali yachinjira omanyete sokoro omanyete kana onyene factory echa ene bwata se kumule ubiyaye mapema lakini ekero kwa golire usena masakara ega kwanyora nga masakara na kande to chila echina ilone chiga lakini kwanyora nga diaper ya rogutara diaper chirekerase umuchando noraroro nabo igo echinde chikumurwa roche ejue kale gusali bintu bitonchukanaine yasali environment na ebigana bigendere to changira samangana climate change usana kiye kugira lire ligendere to change nabo igo koleta emechando emenge bunabona umuchando kansoro chokale gukina kema na chiro chinabo chinga protein paper yes are you serious ibona linengi bato lineta masakara ali to ale kubugoli ebintu okay no problem continue nje kwa material bune ya polythene lakini kero kurigereria mostly chi diaper chinyinge kero no manyete njire diaper korokana ekero chi atumekire gosonyo ole stiumoire kuna sabantu bamenye tonyo ole chi diaper chitumbire korure bunense ko banande boli no bucha okay aya no chi maete batero tinakia nako boli sorry alright wanchu muligeli no mwategererie karibu na ndi asensameiga yakabego so kuligelia aya onsi aise obwagale kigema na kuligelia wanchu muligeli magana ali kila gazeti yako yenda gazeti jibe chikomi the Daily Nation katukunya koja kura bona mambia ebukwanira I'm sorry man ukili wife for joining Instagram task cote umusacha tu mulikira te uyo kagiro ko bomuiti bw'umwancho ye aise ogoswa sumutandao o Instagram tukonira murada hawada uyigabono gwe nigo ebatobekana bono asabire ukwabira asogoita umwancho yo kurunga Nuru Ibrahim abu myaka 29 asogoswa sumutandao Instagram asubutomobulili baga na magarabono musaja ngenda kulire kigambiro kigima ajibichiko mibona mambia lakini irende sokoro tiga ebe efunzonga tiga umuntu tago ita na ndu chibusabu kwabira igo ntobuli amako ntobuli chiko ko goito goita abantu bali banchete egoita
uitatari yentokia ukwabiruma tina ndabane go chakabarenga ntiri uchikwabiro atibe chichia kobiyo igoni guchukwanira abo bisabire abanene be serikali abara basemi bumura ibwense tugukwanira omu subati urumo advisor asamangana dia subati ase ebusimo president tugukwanira Miss Arweta Jigai nabigo omu semi oye wangeki mubumura ibwense yure economist David Indi nigobono ba mo chiukirage nabigo bakayiru chuko abusimo kambero asongana mumincha yeri chikoli kambere negusige court yokuwa contempt of court asoko genda gusire ne guchaya lichikoli kambero ayigani gachama igaye kambero kubeka teneni na ibirugo biribyo abasemi be serikali agwasababire nabandi 19 barabasemi serikali nigobara sama baga atanchiri nabigo aywali asoko ogotumia gusogokora enibe serikali usa asabatabatiga sabagokora mabaga aywali unconstitutional gusatalia sekatiba ya Kenya nigobono ibarorekana baga babire ndi nabigo Miss Arweta Jigai bagendera gurika ese mitandao yabo amamincha ya mangana igabwa tukune kambero munasuba ngobono amaso mitandao ye ndi nigo alika gotebanga nabakana abutambe bagukana kulende siasa yabwa ikambirige ukana kulenda bana siasa tuabwa bono bagukana ntutumira na si breakfast no muraidwense togenda ko musemika tukuragira ina mangana ye abigete aso mitandao ingana bono ikambero igakale ko muchekirege na oigo Miss Arweta Jigai akomochigwa ase maigali tukilimoruka maigaje kigambero gokana mabagaya abo nigo musubatu igara rekantiga go post ebicha ya ye asobokoreri asiabisi yumuraidwense na gukora kinga nigo aroching achituma mincha ya ekigambero kulende korengana nekombekemo gyubo gyukugira obone bonya bantu kuranga de katiba institute nigo bono kyabikire gusi petition abusubwe ekigambero kuoni abigaba bikubyara asugo sirelia ekigambero namangana dikirichwe cheko bibono mambia gazeti ya The Daily Nation yakatunya rigali ayonso mchimo rigali bono mambia aiga ase studio lakini wakwenda bwangwa mangana ndikuro sechi nsichia maiko wakoira goika ase epichiga ya The Daily Nation tumulekere mangana alikire kuro sechi nsichia maiko usichi nsichirichia machengumbu epichine ya mirangwebere wakona trauma lingers after US attack on Venezuela nikomono emichando nubuwabo wanebo gendere koroka ase nsuli ya Venezuela maiga jinsuli ya United States of America kura wanere umuraibu nsuli Donald Trump wabuwa tukachimbunde ase Ghana kwenye saga na Venezuela nabokora umugano olikire gaiga ngaki abamenyi benseme igabatari kurara kubwetika nubwaba bo saga nuwa ase umuraibu nsuli ya America Donald Trump agenda kubwetika chinkwa na chintende kubwetika nubu saga na bensi ya Venezuela nyoro mugano wichibichi mrogibere bono mambia igazeti ni ya Daily Nation ayukuru asichi sicha maiko kulende ukure bwango ngatiponya kura kura CBT nebwata mangana au ase ebirundo bibi chikosoli na CBT kumulekere chikosoli au nichinsemo au kulende ekeronga niko kwa igandire gaiga epicha mwere kigima ukwenda 20 athletics found guilty of age cheating after broke watabakana abagosoli gusi abanyanchuki byata emerongibere bensi ya Kenya ligoba tukire neli mochalibo ngainelia bwe miaka yabo ase kulengana nekobekeli kurukunga negose kulengana nekobeki ya World Athletics anabayo kiliga Athletics Kenya AK nigobono bya bekire use bya kolubo saga nibuna guchikabuna abagani gobara chiko mukirwa ebitambokero ase guchishukuru au chira kuburu ebitambokero ichabaete amasakara ni masakara yo kuirwa yobokora atali ayekene mwenje mulinda bokora yonsi ekero omunyakiro go omu president World Athletics kuruguna Sebastian Coe na mokonyi oye ase ensobeli biti Jackie Way baganda kwera amangana yosobo imekura siga zidi ya The Daily Nation na ngoja kwera ya de Taifa Leo ni bwatu megano boigwa CBT asigo kwanera ali mweli kigimangana nditigo manya mbifu na mbichi kubainika yueva leo asirero ni gotra kumanyanga ningo gosaliro nyansi anamono asiligi eli ya ueva yani keratukuligelia ase enkoyo yera chukurekana umunchumulire na lero turachikumanya gatichi timu chirichingi ya chira chigukura bya ase anamo ase ama miraniali ya ueva Champions League litiko lia alero unyore ayosi na se timu nchumulire likulinda semono
tiendaye kuliraga gumoncho mateno muligereri enda kwenye gazeti ya unaibu manya yanda mange alitutako manyibono mambia Matilda ekiro toko inase onkorogo huko njoria muna cervical cancer awareness month kiro mutinyo go chikoira kima basubati nonye bali boy alternate aseking'eseki ya DN2 gazeti ya The Daily Nation basubati bakubuliwa bagende balengwe bakolerwe screening ya cervical cancer guse cancer yoro iboro nganonye ukubweni kwa nkororo nonye bakaliri abasubati bebwateraneti komwancho muligire nabo igomotegerere endera kubulia musubati onde bwensi oli omanyete angena sole anyale kugenda kolengwa gose gokolerwa screening ya cancer yoro iboro nabo igo bali balensi emyaka 14 gose emyaka ya kianda wiki emyaka 14 abana abanyale konyora chanjo against virus ya HPV. Talera bako bamintu talera bako nabensere talera bako bamintu batalere nabensere nabajabale bamintu batalere okay no problem kwa rase tura duniani litukulia rontate koko monya kieni papa pupa tiririririri okay le rontate koko monya kieni ga igokuru nere Neema Musira Neema Musira nikabwate miaka 24 yuka okay na nini garu mwana muziki bwe amatero yege Kristo mapema ikobono manyanga kwa twalire gabo omoteli bwa matera yege Kristo Bwana Yesu asifiwe amen okay kurugi gabo nanchete kutaratara ige bita biro bigole mapema nanchete ko some bitabu na nanchete ko buta saba abasani igo oiko mwanjira buta sabasani nande oiko mwanjira anyago some bitabu gabo igore library gabo yao igera akoreki anyago soma gigabo okay no problem kurundi miti tripaka sembona tekoba mapema okay okay page teaser where are you okay leo ni siku ya Jumatano Januari tarehe 28 mwaka ni 2026 taifa lero pechi kianda dondosa hapa na pale okay bono gaiga omochana no kale gasaba kurukanga nao okay asaba kurukanga nao Naivasa mchini gaiga okay omo saja nale gaiga batigane tene nyaruke yemba nchaine bagatigana nere bona kere batigana nere asinge nchorinde ya magoso gete ba atugete muna batigana monere arafu mosacho uyo iga bono mokungu uyo bono obere gakonya komotomera chibicha gete kuru guchi mitandao konya gopost mitandao chibicha komotomera necha omugakunda nyorire yani musacho ndanyorire bona akona komotomera ngaligereri noto noyo digeri noto noyo bono mongwano uyo iga agakira bible bomosubati uyo akabatebiga gakiaso gwanja kwaino ntebeli moisoko mino atige moisoko ino atige konya go post chibicha atarochi inkichira amakonya because nchentu atiganete okay gabu etwalengase mwandisi wetu korugabo nkoire mpaka nishapima kwa razangu nkoire mpaka Dubai papa uhai gaiga amasabiki nakarega omo subati nare gaiga omo kongusana so wakti guseko bugicingero yandi ndi turatebe ngaki iga kurukwanga esta yoko wakti nini okay bono musubati uyo iga gotebekananga okay iga gotebekananga omugakoye onyorire omusubati omungao agake sabu tigakoreki arigyo mo gako mungao bono korugi gabo egotebekananga omugako mungao omusubati oni gakoru get price agachi akanyora omusacho korukwa Lee Andrews okay bono korugi gabo musubati onaende uchira nande akire sabu ende nande konyoro yondo mungao gaigango kwande lietari yaye okay ngoko andire tari ipada karati kandage nande yende kwa razangu ra duniani oyino molikione ndo chegaiga okorukwarere mashirika chapima tena okay iga bono no ega karumo chando mugaka nakara ukale goituno mukungu mpaya
ako ngesu mbaya. Okay, buna genderte ko ngesu kabirenga bune iyo. Mukaye taraso kisiri. Lakini ere akamakuru akacha saba sani baye. Akabate ibasani na abasoroire. Genda motebie motebie monginone atige konya kungita. Na abasoroire motebie na abasoroire. Bono rende ngi areko teberanga muka yuru chitari so kisiri. Na nero komongesa. Lakini bono umusacha nero so kiri esiri. Ngagenda motebi gaki tabaga kwongesa. Okay, oyino mulikyo no kurukwanere ndetu nyeri gabu onkorusi gabu ngore paka Lagos Nigeria. Lagos Nigeria iga nige kontebi demo akili amesaliti wapenzi wake wote. Okay, iga kotebaga iga obei. Okay, iga kotebekana nga obeire oko gosera oko demo akili amesaliti kusaliti nkonya bono ndigiritiga. Okay, tugutiga kwani nkonya ngore ukorwa ukorwa obeiro korwa straight. Asante sana tata. Obeiro korwa aba komurwa kesi no korwa muntu kuse. Yes, obeiro korwa aba sani baye bonsi oko barwa naki. Yani iga gotebekana ngo musubati oyo igo tali konyara koremereria na mugako ndubwensi igo obeire gakorwa abasani baye mbonsi pi tayari bono tigaire roro iga nigo omurikyo nakorukwa Nature Times liga seti ya Nature Times na somire. Nature Times ni nyumba y'uburalia. Nyumba y'uburalia. Rasenseri ya Nature. Tugeti no alikorwa mapema. Hapo na ngokolera seti ya taifa lero kwa rasangu ra duniani moka kancha misi ankaraga. School boy lakini no chobu mwanafunzi mwe krasi sana. Ya yote kwa mwanafunzi. Kusaliti. Bono jengo mole ukusaliti ningi. Abandi kiriti. Ayo watu naona Judas na saliti ya Yesu. Chuta ezikati kiri. Makiwakora kwa manya. Okay, oyera ndigiriti buneti hivi. Taiba yo mwanchulino motegrali shukrani sana abuna watu kurakurira sama gazeti rera searching gazeti mwanchuliri karito kugenda kaigagu chubuso na kugenda se never lakini ndo onsikene kubiyo no morbulitu ya getemboro mambia na shukrani sana sinjo gurali bagari ya kuligiria na gotobwati ase biranga biri bimya mwana biri chuta sana bira se radio na biyo ase television ya getembe television bono mambia turonga nchenguru kwa Jofru Sarigo Matilda Obaiko School boy ekatoka ndege kagake na se never numugaka onkorgo nyuma ikaberiyo cha sembeo tonyole never National anthem ya never hallelujah. Aye ngote njebutambe gakinya sai no muyoto ikirero mapema gochiangira ntomanyeti no gupati sanjere ndete yona nero bwate okubwa oiko gostoiko. Okay, bono gaiga asene bane bayane ya ronta te ko yereta iga wa ngokonyura abantu no maite gokonya abantu mbuya aye no muya so gokonya. Okay, kugwa konyiro muntu tugukira nago sabete gaki tato minto nkonyo bosi ngende nchikurugira abana bane baragire kwa moire bono nda aboko eresa guchanga na moeto bosi na kortega bono kinki okoeresa kukwa mokonyete no moyo muya ugo kabisa bono rinde oyo koeresa ningo oyo koeresa nere koerera chikoeresa oyo koeresa nere koerera koeresa nga bono maite
chindugu tigamba tebinga bono maite inche goikiraiga naroseti etaracha fulani guseno mugambire ndi forest camp naroseti etaracha fulani bono ndengereti abantu bange chikura utagukira kukuwa rosiri etaracha kwagachire tacha buya abantu barorire abantu ko barori na bono bakura ria manganachi agende nkuma ekiage nae kwa rosiri etaracha nogenda nono mukutana asoro goikaransa ngoraiga abantu batebe oyo nero kogera tuambuka gocheke ngumbukeria nero kogera tuambuka gocheke ngumbukeria. Hey, very smart, very accurate, very intelligent. Bona yo rocho chake kuoga gali mara ogoteba ngetara chirinjira roseti onye tarinje kangatara chiriteyo aje bona ndo gendete gusali unaendelea kuharibu uoni kabisa turuji. Okay, no problem. Arafu ngoja abantu bandengana ki ngomaite esiaikere bono na tigire pi chintakana chiriko konya naraba konyira matuka mangi bono esiaikere ngutika bono gaki ko koeresa nikitugutika kuba konya tugutika musamali kurwara ngao usari kitu mwana uri uchiuri bona yoro cho ogendo cha koeresa nganaraba konyire sana ngabona esiaikere ndoche ngutikande kabisa barasi bakororigochi nyasao yole gurtarochi no wichi ntakana goteba bora na lyoga ntoko tioro kagabu ogenda toko teba ngana kwara konyire ngoma ite tigamba tebiga tali gucha kokomera pi onye talinje narwete chieli chiane chikaenda komulemeri onye talinje aje ebinte byo gotoresa onye tali aje tata tigango tebiga nyasaya agutumiete ogenda omulemere akomere nyasaya agutumiete ogende omulemere akomere tali aje kwanyarite igo ekero kwa mokonyete manyango inyasaya tiga konya kwereza epie guchisiko gali ngabono ninche namokonyete ukamokonya aralia onye tali nyasaya nganga umaite ninche na gerete umungwano lia gakora matemwa form 4 ninche nambokoreta matemwa form 4 tali gucha kobaiga uyu tali gucha kobaiga ayenkiure gerete kwereza guchialinga kwa mokoreta matemo kukwa mokoreta matemo linde gusekiraje ama yangu uchali nere bono okoranki ara gokonya mangana yo kugamba kambe pie ngangu akorete gento ngu akonya tasegete siwa pemberezi tafatari gento bune kitikana onkonya ogendo utike otike tabatari please ekiagere kero kwanda komira mieri gochisiko alingana akonye tonkorogo nyetalinje asigete namo konyete sana linka mogurira gento aya tata ochi mbuya notika lakini konyo muntu kumanyete ngana ki nkuru enkoro yawe ime tali abantu koereza sikupemberezi mama ke muntu tochiokonye nyarebe onye kubwato muno ebla sikupemberezi kwara sikusoroli never hallelujah. Kila nafsi na ita ugukwa kwaraliwe kwa Alice Magoma Mugire guseticha Alisa ugukwa kwaraliwe kwa Alice Magoma Mugire uyumanyekene buna ticha Alice rishabiki Regi Radio numwana unyagosira Jiv Domisiano Nyangute na nyagosira Christine na Kirubo Ontiri numurugi Ozabron Mugire Ubungu ba Musamada Bookshop Family mukamumra unyagosira George Ubungu nyagosira Mama Ellen Mura na Briska Ubungu ingina Edina Lilian Grace Gladys na Rachel ingina Koro Nathan Kayla, Al, Emanuela, Avi, Kirsten, Alicia, Jazir, Jamin, na Miwell. Ingina Biara, James Rota, Wycliffe, Okari, Moses Muriangi, na Dennis Omariba. Muswati Mwabo, nyagusira Charles Barongo, nyagusira Baskaria, Bonuke, Retired Chief Samuel Nyabuanga, Marcera Mangare, na nyagusira Peter Oigara.
Mukamumura umwabo Jerusha Barongo Nyagusira Umbasa Nyagusira Mary Nyabuanga na Ann Oigara. Nginamoke Mugaka Prince Bokisi School Jochi Umbasa Rebecca Bruno Barongo Vera Dominic Nyabuanga Cyrus Mangare Robina Veristas Nabande Abange. Mbamwabo Ratemo Nyagusira Naftal Kenneth Engineer Undabu Maragia abakurukwa amenya na bali bakurukwa sagine mbatware ogusangirilia Jumatano uchakira chinsa isano chamambia asomo bogani umwalimu na emisa yogusabira umubere nekole kechiriki emirongo 29 ime ya Kisii Cathedral Church uchakira chinsa isatu chamambia numuyega oye umonene Nove Kisii Sports Club chidaliki emirongo 3 Ijumaa ase arasabirwe na kwaenigwa senkaya yege Komu Village ime ya Kisii County ukunuko kwatu aralirie ku mwalimu Alice Magoma uyumanyikaine buna a teacher Alice kurwa ase studio cha Gatembe Radio na Gatembe Television iwatu watumire engora na magombo nyasaye abali michinga kichi chobokendu obonene katika tu mahini na Bwana watafufuliwa watakatifu waende. Welcome to Elimu Academy, a modern school committed to offering the best education for every learner. We are CBC compliant and provide junior secondary education, ensuring a seamless academic journey for your child. We provide excellence in every detail, a modern, spacious library, fully equipped for every learner, a state-of-the-art science laboratory and a modern computer lab, perfect for hands-on, practical learning, spacious, modern classrooms for comfort and focus, top qualified teachers certified by the Ministry of Education. In the latest Kenya National Council for Examinations KJSEA results, Elimu Academy recorded outstanding performance. Out of 48 candidates, 29 exceeded expectations, 17 met expectations, and only 2 approached expectations. Most impressively, 32 learners successfully transitioned to C1 secondary schools, a true reflection of strong academic foundation and consistent excellence. The 2026 intake and admissions are ongoing. Hurry and secure space for your child today. Located 2 kilometers from Kisii town along the Kisii-Keroka highway. Call us on 0741 562 931 or 0780 894 411. Elimu Academy, educating for eternity. Subscribe ase channel ya Gatembe TV rero ili wimanyibu na mangana watika kira chingake ase channel ya YouTube ya Gatembe TV nigo toko kora live streaming ya mangana maya chi video ne bipindi bya Gatembe ao ngakiende yonse inyuranga ngwetera ase official channel ya Gatembe TV. Subscribe, comment ase chi video chito boigo share na basani amune amate ejo baigokie bemanye na wesemia tobase kweba turn on a notification bell yani ekengere ejo onyari kobagoko yanyora chingaki abikiri ase omtandao Gatembe Television Network ekinakyo ekeunga kia mamogusie.